keringin rambut, jangan lupa pakai hair dryer dari Simplus. Ini 600 watt dan dia memiliki satu level pengeringan angin dingin yang simbolnya bunga es. Level pertama angin panas dan level 2 angin panas. Kita langsung coba, dan dia ada lampu UV-nya di sininya ya. Nih kita coba angin dingin. Tuh ada lampu UV-nya. Nah ini kenceng ya, dia 600 watt tapi dayanya 600 watt tapi kenceng anginnya tuh. Lihat. Kalau mau keringin rambut buat cewek-cewek nih, jangan lupa pakai hair dryer dari Simplus. Langsung aja cek di video kiri bawah. Kalau harganya sesuai budget kalian, jangan lupa dibeli ya. Kalau lagi ada promo ya, manfaatin kalau ada voucher biar lebih murah ya. Di video kiri bawah ini, kita langsung coba level pertama angin panas. Nih angin panas, tapi dia pelan ya yang level pertama ini. Oh. Kita langsung coba level kedua angin panas. Tuh dia kenceng kayak angin dingin ya. Tapi ini suhunya angin panas. Keringnya langsung tuh, ya cepet ya. Dari yang tadi agak lepek, sekarang udah agak kering. Jadi buat kalian yang cari hair dryer, ingat hair dryer dari Simplus ini ya di video kiri bawah ini. Kalau belum kepikiran, di save video ini. Ingat di video ini, Koko Nando underscore atau toksenya Nando Showcase. Kalau kalian lagi cari hair dryer, ingat hair dryer dari Simplus ini ya teman-teman. Jadi buat teman-teman yang mau samaan, langsung aja cek di video kiri bawah.